It's from the beginning, it's for the number, the section 205 or 272, 2772 7668169. Yes. That's for Mthobisi Prince Mncube. That's Number three. Number three, yes. Ja. So the section 205 printout is on there, but when I explained that the picture is also the same number one, but when I explained, I accidentally put his other number on. So I just want to, Oh, you've got two numbers. Yes. So the one number you wanted to refer to is 277? 27727686169. So I'm prepared to have a supplementary statement if you need to, just for the Have you numbers to be recorded it in changed. your affidavit? Have you recorded the incorrect number in the affidavit? That's correct, my lord. Yes, my lord, especially on paragraph Yeah. 9.2, So it's sorry, it's paragraph 9.2.1 2.1, yes, my lord. of DD Of exhibits DD 5 in brackets C. 5B. C. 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 Okay, so that the number there should read 277, etc. That's it. And in the affidavit you have it as 2 what? In the affidavit, I've got it as 2782955 27829 563 563 220. 220. That's correct. Okay. But the section 205 is for 27, 22, 169. That's one. 169. That's Yeah. correct, my lord. So in, Akuqondisayo ke lana uColonel Paulse ukuthi ke uma ebheka lana ke into abayibonile ke lena ngebreak kanye ke nabo counsel ukuthi ke i-section 205 lena kwakuyi section kwaku 205 wayenziwe ngenumber ewu 27 727668169, kodwa ke lana ke uma efakazi noma ethula ke ubufakazi bakhe ke usebenzise le number ewu 27829563220. So in other words, from bullet number 1, which says Mthobisi, accused number 3, at 082 9563 220, that number is not supposed to be there. No, the number is there. The number is there. The number is there, That's correct. on first bullet. On the first bullet, on 1869, it is there. It's on the section 205. I just put in my statement, I put the number there wrong, but on the section 205, the numbers is right. Yeah, but I just want to understand this paragraph. To say wherein it refers to 082 9563 220, Yeah, it must be all replaced by, 072 766 8169. That's correct, my lord. La khona ke bekade ke efakaza ke ekhuluma ngale number ewu 082 956 3220, fanele ke lapho ishintshwe ke leyo number, ishintshwe ngalena ke ewu 072 766 8169, ngoba ke kuyona i-section 205 kwafakwa yona le number ukuthi i-section 205 yenziwa ngale number le egcina ngo 8169. So let's correct, or you can, My lord, the cable broke, so I can't put it on the screen. That so? Yeah. Okay. Yeah, no problem, as long as we all know that you have corrected it. I know Mr. Mnisi says an affidavit can only be corrected by another affidavit. We still insist on that, sir. Yeah, it's not me, my lord. That's the law. And that's civil law. You know? It's what? In civil practice, that is usually the In position. criminal proceedings? I don't think that is the position. Okay, fine. To satisfy both parties, you'll make a one sentence affidavit. I mean, you can find it tomorrow or the day after. It will be ready this afternoon. Now Oh, I'll is that send so? Okay, fine. Okay. Can we then just rectify the whole paragraph, because there are versions that I had put there of which I need to change now that we are rectifying the information contained here. Let's start now with the first bullet. Yes. So you want to know quickly, let me just open there. First bullet three times, so let's just check there again. Got still three times and I give you the same dates. It's just that that number on the paragraph changed, but the number is still the same. So it's from 2014 1102. Just 2014, 1102. And he called him three times, 2011 02 to 2015 01 25. 2015, 25, you said three times. Three times, that's correct. Akushintshi lutho la ukuthi kuse amahlandla amathathu ke namanje nesikhathi naso asishintshi u2014 11 02 ukuyofika ke ngo2015 01 25. 25. 01 25, that's Okay. correct. So in other words, you are saying Mthobisi Prince Mncube, accused number 3, at 072 766 8169, contacted Fisokuhle Ntuli, accused number 5, at 071 595 1239. That's Yep. correct. That's correct. That's my lord. Engikushoyo ke lana ukuthi ke Mthobisi Prince Mncube ummangalelwa wesithathu ku-072 766 8169 waxhumana ke naye uFisokuhle Ntuli ku-071 595 1239. And the communication period during these two transactions was from the period of 1 November 2014 to 25 January 2015. Am I correct? 2nd November. 2 November. 2nd of November. 2nd of November. That's correct, my lord. And after that, I had put a version to you that accused number 5 denies the number 07159512339 that it belongs to him. It belongs to Lumisani Ndwandwe, who is going to come and testify. I understand, my lord, that was put to me. Ngiyakuzwa ke ubushilo ke nangaphambilini ukuthi ke uNtuli ke uyasho ukuthi leya number 071 595 1239 akusiyona ke inamba yakhe, inamba kaLungisani Ndwandwe ozoza ke azokwethula ubufakazi. And he also denies, number 5, denies that he communicated with accused number 15 as it stipulated in the first bullet. I understand, my lord. Ngiyakuzwa ke noma uthi ke umangalelwa wesihlanu uyaphika ke noma uyaphikisa ke ukuthi yena wakhulumisana noma waxhumana naye ke umangalelwa wesithathu ngalesiya sikhathi esishoyo 2 November 2014 kuyofika ke nge-25 January 2015. Okay, the second bullet, you said Mthobisi Prince Ncube, accused number 3, at 0, oh, let me correct now, at 072 766 7169. 8169. 8169. 8169, thank you. Conducted Fisokuhle Ntuli, accused number 5, at 0766 427007, 11 times, that's correct. 11 times. Started 2014, 1106, 11, sorry, 2014. 2014, 1106, Yes, and ended 2015, 0118. yeah. That's where the problem came in when he raised up his hand to say he never communicated with accused number 3 using 082 9563220. That's it. Because accused number 3 was not using that number, which is 082 9563220 during the period of 25 January 2015, sorry, during the period of 4 November 2014 to 25 January 2015. That's understand that. That's why we picked it up. Okay. Thank you, my lord. Ingakho ke u Mr Ntuli ke eye waphakamisa ke isandla sakhe ngokuthi ke ngalesiya sikhathi ke sangayi 4 November 2014 kuyofika ke ngeyi 20 25 25 January 25 2015. January 2015 ukuthi ke u number 3 wayengasebenzisi ke leya number ewu 0829563220. Uthi ke uma sephendula ke ngiyakuzwa ke ingakho nathi ke siye sakubona ke lokho sase siyakulungisa ke. Okay. So, The accused version regarding that second transaction is that he admits the number 0766427007, that he communicated with accused number three using 072 766 8169. Thank you, my lord. Lapho ke manje uyavumelana ke nalokhu uyena ke u Mr Ntuli ke ukuthi ngaso ke lesi sikhathi ke esichaziwe ke lapha, 2014 1106 to 2015 0118, waxhumana ke naye ummangalelwa wesithathu, yena ke isebenzisa yena ke u-07664270007, exhumana naye ke kuleya number ewu-072 766 8169. Okay, we paused when we were on this bullet, wherein you said Mthobisi Prince Mncube, accused number three, using cell phone number 072 766 8169, contacted Fisokuhle Ntuli, accused number five, 11 times, using number 072 399 5787. That's correct, my lord. Siye sema lana ke la khona ke ushilo ke ukuthi yena ke uMthobisi Prince Ncube esebenzisa u-072 766 1869 waxhumana ke naye ke uFisokuhle Ntuli amahlandla awu-11 kwinamba ewu-072 399 5758. Accused number five denies that any knowledge of this number referred to here as his, which is number 072 399 5787. He doesn't know it. I can't explain. It was given by investigation team, my lord. Ummangalelwa wesihlanu ke uyaphika ke noma uyaphikisa ukuthi yena enolwazi ukuthi kake wake wasebenzisa yona ke le number ewu-072 399 5758. Mina ke nganikezwa ithimba eliphenyayo yona le number. Okay. The following one, it says Fisokuhle Ntuli at 071 595 1239, which is the number according to our version belongs to Lungsani, contacted Mthobisi Prince Mncube, accused number three, at 072 766 8169 six times. Yeah, let me just open for you. Right. 1239. Should I repeat the number? Yeah, 1239. Yes, 071 595 1239. Okay, so I've got six times. The dates 2014 1101, Sorry? 2014 1101 to 2015 020, 0125. What's that? Can you repeat it? Can you say it in words? Okay. 1st of November 2014 Oh, thank you, thank you. up until 25 January 2015. Lana ke kuloku kuxhumana ke kuthiwa kwenzeka amahlandla ayisithupha inamba lena ke ayishoyo ke ummeli ukuthi yilena ke bona ephikiswayo ke ukuthi akusiyona ekaNtuli, ekaLungisani, 071 595 1239. Yaxhumana ke naye ke uMncube ku-072 766 8169, isikhathi ke kusuka nge-1 kuNovember 2014 bayoshaya ke i-25 sikaJanuary 2015. Accused number five, Mr. Ntuli, denies that he communicated with accused number three using cell phone number 071 595 1239 during the period of 1 November 2014 to January 2015 because that number belongs to Lungisani and not him. I understand, my lord. Ngiyakuzwa ke uma uthi ke uyaphika ke ukuthi wasebenzisa ke leya number noma wayesebenzisa yona leya number 071 595 1239, kusona ke lesiya sikhathi 1 November 2014 kuyofika ke nge-25 January 2015, ngoba inamba leyo kwakungasiyakhe, kuye kaLungisani. Ngiyakuzwa. The following one, It says Fisokuhle Ntuli using number 076 6427007 contacted Mthobisi Prince Mncube, accused number 3, using 072 766 8169, 54 times. That's correct. Starting Sorry. Period. You proceed. 4 November 2014 to 25 January 2015. 4 November. 2014, 4 November. 4 November 2014 up until 25 January 2015. Uqhubekekile-ke wathi-ke uFisokuhle Ntuli esebenzisa u-076 642 7007 waxhumana-ke naye-ke uMthobisi Ncube esebenzisa 072 766 8169 amahlandla awu-54, yebo, isikhathi-ke ukusuka ngeyi-4 November 2014 kwayoshaya-ke i-25 January 2015. The next one, Fisokuhle Ntuli, using number, it's the same number, we have just read it, 072 399 5787, contacted Mthobisi, accused number 3, using number 072 766 8169, 26 times. When was the period there? 24 October 2014 up until 17 January 2015. Sorry, Counsel. Just repeat the first number, the 07, the one of Mr. Ntuli. Phone two, okay, it's 072 399 5787. Okay. Lana ke uchilo ke noma ufakazile ke wathi uMr Fisokuhle Ntuli esebenzisa u-072 3995758 waxhumana ke amahlandla awu26 naye ke uMncube esebenzisa u-072 766819 isikhathi ke lapho kusukela nge-24 October 2014 kwayofika ke nge-17 January 2015. Accused number 5, Mr. Fisokuhle Ntuli, denies that the number 072 399 5787 belongs to him, and therefore he never communicated with accused number 3 at number 072 766 8169 during the period of 24 October to January. Noted, my lord. Ngiyakuzwa ke uma ngabe uthi ke umnumzana uFisokuhle Ntuli ke uyaphikisa ke ukuthi noma ethi ke leya number 072 kwangasiyona inamba yakhe 072 3995758 nokuthi ke waxhumana ke no Mr Ncube ku 072 7668169 ngaso lesi sikhathi osishiyo 24 October 2014 kwayofika nge 17 January 2015, ngiyakuzwa. The last one now, Fisokuhle Ntuli at 0733 059202 contacted Mthobisi Prince Ncube at 072 766 8169 two times. Two times. First one was 24 November 2014 24 November 2014 and the second one 29 November 2014. November 2014. Eyogcina ke la uthi khona ke uFisokuhle Ntuli esebenzisa u-0733 059202 waxhumana naye uMthobisi Ncube esebenzisa u-072 766 8169 amahlandla amabili, yebo, ngishilo isikhathi nge-24 November 2014, lesibili nge-29 November 2014. Accused number 5, Mr. Ntuli, admits using the cell phone number 0733 059202 and also communicating with Mthobisi at 072 766 8169. Noted, my lord. Futhi ke lana ke umnumzana uNtuli ke uyavuma ke. Ukuthi esebenzisa u-0733 059202 waxhumana-ke noma wakhuluma-ke naye-ke uMthobisi Prince Mncube esebenzisa u-072 766 8169. Ngiyakuzwa. Thank you. Let's move on now to your evidence as per paragraph 24 of Exhibit DD5. Sorry, my lord, can I just have a word with my colleague here? Yes. Thank you. Thank you, my lord, for the court's indulgence. Kenneth Stein testified as per the transcript dated 1 August 2012, page 4, line number 10 to 20. I'm not sure if we can be assisted there, because we are going to read the numbers in comparison with the ones contained in your affidavit. You said the cable broke. No, it's cable broke. Can't, You said the cable can't broke. put on. Yeah. Okay. Mr. Baloyi, you don't have a copy of that record? We don't have hard copy, my lord. Yeah. I think we'll be able to print it if we can just get the page The page, okay, it's, and the line. It's transcript record dated 1 August 20, 12. 2023, my lord. I think I made a mistake. Kenneth Stein testified last year. Yeah. 1 August 2023, on page 4, between line number 10 and 20. Okay, in short, Colonel, from the evidence of Colonel Stein, he testified on the numbers that he said they were linked to accused number 5. And those numbers were as follows, as per this transcript, which I've referred this honorable court to. Number 1 is 076-9735-176. 076-9735-176. The second one is 0788 77. 0788798335. The third one is 0766 42 7007. That's correct. Another one, next one is 071 302 9173. 9173. And the last one is 072 399 5787. Lama number ke awafundayo advocate manje ke ama number athi ke ubufakazi bakhe uColonel Stein uma ethuka ubufakazi la enkantolo ngey 1 August 2023, ilama number ke athi ke ayephunyaniswa noma ehlanganiswa naye ke ummangalelwa wesihlanu uNtuli: 076 973 5176, 0788 798 335, 0766 427007, 071 302 9173, 072 399 5758. Do you see those numbers? And then let's go to your affidavit, Exhibit DD5, paragraph 24. Yes. Are you there? Yes. Okay. You see those numbers that are contained in that paragraph, they are the same as the ones that Kenneth Stein testified about. That's correct. Can you see? Uyabona ke ukuthi inamba lezi ezila kwi statement sakho ke uparagraph 24 ukuthi izona ke lezi uKenneth Stein anikeza ke ubufakazi ngazo, yebo. Okay. How did you get this information that is contained in paragraph 24? From where did you get that information? From the XDS report that was given to me by the investigation team. I've explained the XDS report. It's a physical report, a consumer trace report that was given to me. And a consumer trace report, can I explain, my lord? Yes, please. Yeah. A consumer trace thing is if you apply for any credit or go to a bank or anything, they'll ask your ID or your cell phone number, and then they'll do a credit check on you, on that number. So every time we apply for credit or go buy, even at Edgar's or any place, your name will come on the consumer trace report and the date that you apply for or the date they check if that number, because this is linked to your ID number. You will see if you look on the beginning, there's the reference number, the consumer trace report reference number, and then also the surname and the ID number of the person to who it belongs. Lana ke the information elana ke ku paragraph 24 ku statement sakho wayithola kuphi? Kulokhu ke bengichazile ngaphambilini ke ukuthi i-XDS report, umbiko ke lo we-XDS, futhi ke ubuya kulona ke ithimba leli eliphenyayo. Le XDS report, i-report ke uma ngabe umuntu eya kuyitolo ke la ezivula khona ke ama accounts eyothenga khona, ubabizile ke o-Edgars kanye nezinye futhi ke iy'tolo, unikeza nge-ID number yakho, i-cellphone yakho, uma ke sekufakwa igama lakho ke ila imininingwane yakho isizophuma khona. Okay, thank you very much for that information, Kenneth. Let's now list those consumer shops as per the number. Which shop linked the first number, 071 302 9173, from your report? I can't tell you the shops. I can tell you when it was put on the credit control on this form. As soon as anything, if you apply now for any credit, Your number will come on here. It's not on the, I've given it in as an annexure. It was given in my evidence. So you'll see there's nothing about which shops. It just say that it was updated, not by me, by the Bureau was updated by this, the XDS, through this credit bureau was updated, not by me. It's Lana ke automatically done. Angeke ngikutshele isitolo ke njengoba ummeli besethi ke asike sichaze ke manje le zitolo ezahlukene, angeke ngikutshele ke isitolo ukuthi nje izoveza ke la ichazeke ukuthi ke yavulwa nini ke noma yaqala nini ke, ngoba ke akusimina ke umuntu oyi-updateayo lena, kodwa yilokhu akubiza ngokuthi ke i-bureau iyona ke enikeza i-update ukuthi uyavulwa nini, hhayi ukuthi izokutshela izitolo ukuthi eziphi. Okay, in other words, if I understand you correctly, Kenneth, you used the consumer trace record to link accused number 5 with these numbers. However, that consumer trace record that you were using could not reveal the specific consumers. It can tell me what date, but not to which consumer, no. Lana ke lo mbiko lona ke uzokutshela ke wona ke i-date noma uzokunikeza ke ama-date, kodwa angeke ukunikeze isitolo ukuthi isiphi. Accused number 5 denies that he ever owned or used the number 071 302 19173. It's the first one in paragraph 3. He denies any knowledge of that number. That's it. Ngiyakuzwa ke uma uthi ke umangalelo wesihlanu ke uyaphikisa ke ukuthi esho ke ukuthi akakazi yena ke abe nale number ewu 071 302 9173. Do you have proof? Do you have any comment? According to the Consumer Trace Report, he gave this number up on 2015 0129, 2015 29 January. This number was given up by a person that is linked to this name. So I don't know. Sorry, is that person identified also by his or her ID number? That is correct, my lord. The second one? Sorry, impendulo ithi ke ngokwalombiko ke ukuthi ke inamba lena anikeza ngayo ke ngela i-date ke i-29 zika January 2015. The second one, can I proceed? The second one, 0788 7983335. Accused number 5 denies that this number belonged to him. I understand, my lord, but this number was given up at Consumer Trace Report on the 29th of January 2015. Let me just, I've rectified that one. Let me just check quickly. Nale number yesibili ke ewu 0788798335 nayo ke uyaphikisa ke ukuthi esithi ethi ke akaze asebenziseke noma kube inamba yakhe lena, phinda futhi ke uthi nalana ke kulombiko ke le XDS report inamba lena ekwanikezwa ngayo noma ayinikezela. My lord, I just want to check my supplementary. 2015 0129, and then also that 8335. If you look on the The last one, The last one, also in 2011, 24 November 2012, this number was also give. Lana ke nge-29 zika January 2015 ubona ke lo mbiko noma uma usubheka ke khona la kulo mbiko ekugcineni ke nge-24 November 2012 leya number futhi ke iyavela ke. Accused number 5 denies that he ever used this number during the period that you are seeing. Uyakuphikisa ke noma uyakuphika ke ukuthi wake wayisebenzisa ke le number ngalesi sikhathi esishoyo. Okay, the second entry for 0788798335 is the same date like the last one. Am I correct? No, the first one. is 29 January 2015 and the last one is 24 November 2012. Okay. Ama-date ke awafani, lena ke yona ke ka-0788 to 29 January 2015, bese kuthi eyokugcina ke kube u-24 November 2012. The third one, The third one, yes, 076 973 5176. 2013 09 22. Bese kuthi lena Sorry? ke 076 973, sorry. The date, yes. Can you repeat the date for me? 22 September 2013. Le number yona ke 076 973 5176. I-date yakhona ke noma ke anika ngayo ke kwakungeyi 22 zika September 2013. The accused also denies, accused number five denies that this number belongs to him. It belongs to his mother, Batetelele Zungu, who is now the deceased. Noted, my lord. Ngiyakuzwa ke uma uthi ke nalana ke uyakuphikisa ke ukuthi le number kwakuyeyakhe, ethi kwakuyinamba kama wakhe ongasekho ke uBathethelele Zungu. Okay, the fourth one, Yes. 0733 05 9202. That one he admits that that's the number that belongs to him. That's this one. Noted, my lord. Ngiyakuzwa ke uma uthi kulena ke ewu 0733059202 ukuthi yona ke uyayivuma ukuthi ke uyinamba yakhe. Now, Captain, give us the date on which it was activated also there. The date it was updated. No. You see, you're saying, she is saying, counsel is saying, this number which ends with 202, right? Yes. The fourth number. Yes. He, accused five, agrees that that He is used that his number. Now, how did you acquire it? Using your XDS, on which date? 2012, That's it. 24 November 24 November? 2012. Right. I-date ebhaliwe ke lana anikeza ngayo ke le number kwaku 24 November 2012. Thank you. Now, let's go back to the content of the same statement. Yes. On paragraph 15, page 11. It's of the same exhibit, my lord. Yes. Exhibit DD5. Paragraph 15.2. Yes. The number of Fisokuhle with cell phone number 071 5951 239 was saved on SIM card under index number 75 as Lungisani. That's correct. Yebo ke lana ke ibhaliwe ke noma kuyasho ke ukuthi inamba kaFisokuhle Ntuli ummangalelwa wesihlanu ewu 0715951239 ayisaviwe ke kwi-SIM card ngaphansi kwenamba u75 nanjengoLungisani. I've already put accused number five's version that this number, that is, this is not correct. This number does not belong to him, but it belongs to Lungisani Ndwandwe. Noted, my lord. Bese ngishilo ke kwena ke ukuthi ke uyasho ke ummangalelwa wesihlanu ukuthi ke le number kwakungasiyona yakhe, asiyona yakhe, ekaLungisani, ngikuzwile. Okay. Sorry, counsel. Further, sorry. Sorry, for my understanding. Yes, ma'am. Who is Lungisani? Because the evidence or the assertions you are putting belongs to Lungisani. I know Ndwendwe. Who is Lungisani? Is he related to your client in any way? Or it's just like Nelson Mandela? Who is Lungisani? Can I just get confirmation? Yes, because we've got to know, at least this court, to appreciate the evidence. You're going to film the scam. Means a ghost. Mr. Nxumalo, laugh. One day you'll be here, sitting here. Who don't know? I don't know who's Lungisani. YakaLungisani. Who is he? May I approach accused number one? Hello? May I approach? Yes, no problem. Can I proceed? Thank you, my lord. Yeah. My lord, Mr. Ntuli informs me that Mr. Lungisani Ntuli is his cousin. Oh, okay. Yes. Uyangitshela ke noma uyangazisa ke umnumzana uNtuli ke ukuthi, sorry, counsel, you said Lungisani Oh, sorry, Ntuli. my lord, not Ntuli, it's Lungisani Ndwandwe. Now, me, I'm talking about the Lungisani, who is on page 11. 11. Paragraph 5, 15, 2, 2. Lungisani, 22 of 15, 2.1, my lord. That's it. Yeah, it's Lungisani only. So he doesn't have a surname? According to the witness evidence, No, my lord. according to your client. According to my client, it's Lungisani He doesn't know him. Ndwandwe. It's Lungisani Ndwandwe. Also, this is Lungisani Ndwandwe. This is Lungisani The one Ndwandwe. who's going to come and testify. Yes, my lord. Okay, fine, no problem. Yes. The, Yeah, sure, the owner of 071 5951 239. Okay. Ukuthi ke le number ke 0751 0715951239 nanjengoba bhaliwe ke lapha ngaphansi kwakhe u-index 75 ukuthi kaLungisani ukuthi ke uLungisani Ndwandwe owu-cousin wakhe. All right. Thank you, ma'am. Can I proceed? Yeah. Thank you. Thank you, ma'am. And then further to that line, then you said the number was identified by information received from crime intelligence. No. If you look at my supplementary affidavit, paragraph 4, it stands, paragraph 5. Let me just check that paragraph 15.2.1. The number was identified by Colonel Stein and investigation team and through section 205, and it was established that the number had various communication with all other suspects according to the database received from Colonel Stein. Lana ke ku paragraph 15.2.1 kuyashiwo ukuthi le number lena ke yaziwa ke noma ke yakhonjwa ke kumina nguyena uColonel Stein kanye nethimba eliphenyayo kanye futhi ke nesicelo ke esibizwa noma lokhu kubizwa ngokuthi section 205 kwatholakala futhi ke ukuthi inamba lena yayinokuxhumana ke noma ke kunokukhulumisana kanye nabanye nabo bonke abanye abasolwa ngayo ke i-database eyathola noma engayithola kuyena uColonel Stein. Was it identified by yourself or by someone else? No, not by me, by the investigation team, not by me. Kwangasi mina ke ithimba eliphenyayo. And you said it was identified by the investigating team and by Kenneth Stein through, Section 205, yes. Na ngakho ithimba eliphenyayo kanye naye ke uColonel Stein ngayo ke noma ngaso isicelo leso ke sika section 205. Not through section 205 and through section 205. He wasn't, the number wasn't identified through section 205. It says the number was identified by Colonel Stein and investigation team and through section 205. So by using the section 205, it was established that this number had various communication with all the other suspects. So the number wasn't identified through section 205. Yona ke u205 lena ke akutholileke ukuthi le number lena yayinokuxhumana eyayinabo kanye nabo bonke abanye abasolwa. Thank you. I want to go to that section 205 now. This section 205, which is being referred. Okay, so I must, well, through section 205, I've given the section 205s, all the section 205 with the number that's linked already. Don't worry, don't rush. Okay? Let's go together. No problem. This section 205 is from which service provider that you used or that you have seen or that you have perused, I don't know, which is being referred to here. My lord, I haven't got a section 205 for this specific number yet. Okay. But I've got a section of 205 for all the other numbers that I've already testified about, where I was already asked by the council about the communication. Usection 205 ke. Kwalena-ke inamba yona-ke angikabi naye-ke, kodwa-ke u-section 205 ebenginayo-ke amanye amanamba, lo bufakazi lobo ebesengibufundile-ke ngimane buvezwa-ke khona lana. Futhi-ke abameli bengibuza ngayo leyo mibuzo leyo. No, thank you. You haven't received any section 205 in respect of this number. No, my lord. Kulena yona-ke inamba i-205-ke bengingakayitholi. And the accused is denying this number by saying it belongs to someone else, which is Lungisani. I understand, my lord. Ngiyakuzwa-ke uma uthi-ke ummangalelwa yena-ke uyayiphika-ke le namba ethi ekaLungisani. So we'll wait for the day until we receive the section 205 for this number. You may not receive it, as I understand the evidence. Just tell me if I'm mad. An investigator could be investigating another case, not 636, right? And he uses evidence in that other case. And during that application for section 205, he identifies accused number 5's number through a section 205 of another number. That's correct. Does it make sense to me? That's correct. That's how I understand it. So in other words, you look and look and look and look until you know who loaded that section 205. You will never find it. Must be so. Don't worry, the expert is still coming. This is the expert. We'll testify I'm telling on the that expert. one. I've Expert from the I'm service provider Wait, wait. will I've come. sat in these cases million times. So that is 205. That's why he says through section 205, not in terms of the section 205 application. Of that number. That's it. The Okay, witness let's never proceed. said that, my lord. I've actually read it twice for you. Just beforehand, I actually read that it wasn't identified, and through section 205, that's on my amended supplementary statement, Exhibit DD5A. Don't worry, you can Lokhu repeat. ngikufundele kabili-ke ukuthi-ke inamba lena yatholakala kanjani-ke nokuthi-ke ngokusebenzisa yena-ke u-205 yila ekwatholakala khona-ke ukuthi kwakungukuxhumana kanye ney'namba zabanye nabo bonke abanye abasolwa. Don't stress about repeating yourself. Yeah, but I just want to clarify also that that through section 05, not the specific section 05 of the number 27715952239, but through all other section 205s that I received that I already testified before court during this period. Engikushoyo-ke nengichazayo-ke ukuthi-ke bekungasiwona-ke u-section 205 wale namba lena egcina ngo-1239, kodwa-ke ezinye iy'namba lezi kwabe sekuyadalula noma kuyaveza-ke ukuxhumana kwakukhona-ke kwayo le inamba kanye nezinye. Okay. Even if, let's admit, for the sake of progress and peace, even if you did not have the section 205 cell phone records for the cell phone number 071 5951239, however, through other section 205 cell phone records, you discovered, or it was revealed, or through your investigation, that this number belonged to Mr. Ntuli. No, that was not my evidence I ever said. I said there was communication with this number with the other accused. I never said that it was identified through section 205 that this number was identified as that of accused 5, Mr. Ntuli. It was identified through investigation team, Colonel Stein and the investigation team. They gave me the number and said this belonged to accused 5 not through by section 205. By section 205, I said there was communication with this number with the other accused number. Engikutholile-ke noma engikushilo mina ngoba ubufakazi ukuthi-ke kusebenzisa yona-ke i-section 205 lena-ke kwatholakala ukuthi-ke kwakunokuxhumana okwakukhona-ke kule namba lena 0715951239 kanye nabanye abasolwa, hhayi ukuthi nje ngithe mina ngathola-ke ukuthi le namba lena kwakuyinamba yakhe uMr Ntuli. Kwakuyithimba eliphenyayo kanye naye uColonel Stein abasho-ke ukuthi inamba lena yona-ke inamba yakhe uNtuli. I understand that, Colonel, you have already said that more than one time. But my further question was that, is there any If there is any section 205 records, if there is no any other section 205 records that revealed the information regarding this number. There's no other, There's no other. there's no section 205 available on this stage on the number 2715951239. Thank you. Nanjengamanje ke akekho ke omunye u205 noma ke u205 okhona ke kwale number ewu 0715951239. My report, my lord, just bear with me. I'm just going through my questions, my lord. My lord, can I ask that we pause here? I have not finished, my lord. I'm still going to start the cross-examination on the evidence of section 205 records. I'll start by listing the number of the statements of the respective police officers who have made a request for the section 205 respectively, and then ask the witness if there was any section 205 in respect of those requests that he was received and used in the report that is contained in this exhibit. Which report is that? The statement that we are dealing with, which is exhibit number DD5. My questions, further questions They are, say, yeah, Industry. put it to the witness, because as I understand him, he hasn't dealt with any 205s except the 205s which are encapsulated in the report, in the disc of Stain, PA 400, 400, 400, is that not so? Is that PA? No, that is for the cell phone download. 5. Yes, of accused 2 and 5. Yeah. My lord, can I just explain? Explain that, because otherwise- When I started with section, when I started with my evidence in chief, I specifically said from the beginning that the database that I received was from Colonel Stein, Stain, yeah, to say that there was communication. yeah. I didn't say what communication and I didn't say who, I just said there was communication. That was according to the database of Colonel Stein. Then it was requested by the court or the council that they need the section 205s. So I applied, we received the section 205, that was submitted to all the council. I think there's 10 section 205. That was submitted to the council, and then on that section 205, I prepared exhibit DD5 B. B. Yeah. So that's on that. So that's where my second exhibit DD5B came from. Because it was requested by the council that I, because there was no record of it. So that's why I gave it in. Okay. So you have to testify on that too. That's correct. Okay, are you available tomorrow? I have to be? Yes, my lord. So, okay. Thank you, my lord. What's the time there, Mr.? It's 3:02, my lord. So we can adjourn up to now. Sizoqhubeka kusasa ke. Liphela lapha namhlanje mbukeli weMalusi TV.